ma olen täna jõudnud siia Viljandisse ja siin elab üks legendaarne diskgolfi mängija. Sa oled MP60, üks kuulsamaid. On nii. Kui vana sa oled juba? 73. Et järgmine aasta tuleb MP70 või? Ei tea veel, meil on vähe praegu, kolm tükki vist on Eestis. 70. Aga räägi kõigepealt natuke oma minevikust, et milleks sa tegelesid enne diskgolfi? Noh, noores pärast peale sõjaväga hakkasin motocrossiga tegelema. Sõitsin motocrossi ja 6 hooaega ringrada veel ja olen ringradas Eesti meister isegi. Wow. Spordimees siis on sündis saati? Ja siis ma olen suusatanud parasjagu ja võrkpalli mänginud ja 3 Tartu maratoni ära sõitnud suuskadega. Niigi natuke on liigutanud. Aga mis aastal sa siis diskgolfi avastasid? 6 aastat tagasi. Ma olin Soomes elukaaslasega. Elukaaslasega mul on Kaja Pärgu. Olime seal Soomes tööl ja me ennast liigutamas, käisime suusatamas ja tegime keppikõndi. Ja siis tulime ükskord koju siin, käisime ikki iga 2 nädala tagalt umbes kodus. Ja siis Kaja see vanem poeg Omar Pärm, ma ise mängin diskgolfi ja ta hakkas ka sellel ajal mängima. Ja ütles, et mida sa keppikõndi kõnnid, et proovi kätted visata. Andis mõne kätte ja läksime siis sinna Viljandi rattori raja peale pilduma. Vähe pildusime ja teine kord veel korra ja siis tekis natuke nagu isu ja muretsesin paar kedas seal Soomes, ostsime kummagil ja siis käisime natuke mängimas, pärast juba ostsime rohkem ja siis oli juba nii palju juba. Aga see ostmine oli nii umbes, ei teanud ju missugust osta ja mis kuradi ja visata ei oska õieti ja viskad ju valesti ja viskad praegutki veel valesti. Aga siis kui poodi läksin, siis helistasin jälle Omarile, et missuguse numbri ja kedas pean ostma ja missugune on õige ja ütlesin, et see ja see ja siis natuke nii kui läks mõni sinapoole ka. Kui palju sa oled oma elujooksul neid ketteid vahetanud või firmasid? Ei, firma, mul on kõik segamini. Ei ole õiget firmat. No mis lemmiketas on? No Latitude, Bolt ja Ballistad ja mis nad on need. Mul on põhiliselt ikki. Kas sa oled ise ka aja jooksul kellegile diskgolfi pisiku annud? Ikka olen. Ikka olen ja olen õpetanudki isegi noori mõnda ja kuidas visata ja kuidas seista ja niimoodi. Ikka natuke olen. Aga kellelt sena oled põhiliselt õppinud? Mina? Esimene õpetaja oli ka Omar. Omar oli ka esimene õpetaja, aga siis kui ma sealt Soomest ära tulin, ma Soomest paar aastat olin veel siis, kui see algus oli. Soomest ära tulin, siis ma olin talvel, käisin Kristu Raigi õppetundides. Tema õpetas mind ja seda putti, et ära hakka see asja viltu putti, ma ikka otse pane, see tegi ilusti pinn sisse. Kristu Raik oli põhiline ja Albert Ami käest on õppesõnu saanud ja Kulluvitsi käest. Et oled ikka koolitsustel käinud? Jaa, käisin ühe talve tervelt kohe Tartus iga nädal korra. Pärast enam jaksan, see on raha nii palju. Kui tihti sa üldse diskgolfi rajal jõuad? Nüüd. Nüüd, jah? No nüüd ma käin peaaegu iga päev. Kui mõni hästi halb ilmses ei lähe ja mõni asja ette tuleb, aga muidu peaaegu iga päev. Liigutama peab. Et mis su põhjus? Mis su põhirajad siin on või mis su kodurada on siis? No kodurada on põhiliselt käima Olstrepollis, seal õpib rohkem. Seal on suuke metsarada ja on vähe suuke igasugused neid viskid vaja keerulise teha. Tehnilisi? Jah, tehnilisi. Aga muidu siin Saarepedin vahest ja vahest siin Viljandi rotori rajal. Aga ma käin ka väljapool. Vahest tuleb isu, lähen Järdale või lähen Pärnu või sõidane. Aga see on kulukas jälle kaugel. Kambaga käite ikka, jah? Ma olen üksiga käinud. Vahest on see, et mõni võistlus tulemas, kellegi tulemas pole, siis lähen üksinda. Käin ära salaja, nii et proovale ka ei räägi. Ma mäletan sellest ajast, kui mina esimest korda diskgolfist hakkasin üldse kuulma, siis siin ma nägin alati igal võistlusel. Sa vist käid päris igal võistlusel kohal? Kas just igal, aga ikka proovin käia. Tahad ikka käia, jah? Tubli. Aga räägi võibolla, mis need on need põhipõhjused, miks sa siis oled diskgolfile truuks jäänud? Miks sulle meeldib see? Ta hakkas sellest meeldima, et järjest hakkas tulemas paremas minema ja siis algus vaatsid ikki plusse nii palju. Ma ütlesin, et elu siis ma nulli peal ei saa kunagi, aga nüüd ma olen isegi mõne võistluse miinusega lõpetanud. Nii palju ikka on aarenevast olnud. Mis su seni parimad tulemused on siis? Mõned Eesti meistrivõistlustel saadud teised kohad ja kolmandad kohad mõned ja arrastate 12 kohta ja Springmasteri eelmine aasta võitsin ära, see aasta võitsin ära. Midagi ikka olen saanud.
Nii et ikka on saavutusi. Väiksemad saavutusi on ka ikka. Kas sa oskad öelda, kas aja jooksul on sinu visketehnika nagu muutunud ka või palju see on nagu varieerunud? No, muutunud on kõvasti, sellepärast, et see aasta ma hakkasin eestkätt viskama, siia maal eestkätt üldse viskanud. Aga mul põhiliselt oli Taavi Aavasalu ja siis Omar Pärm, põhiliselt, kes seda eeskätt me õpetasid, panegi pinni ja niimoodi, kuidas sa saadad. Ja siis noh, tagakäed põhiliselt jälle õpetas mul Marek Käsnapu, tema oli mul jälle tagakäed, ma ikki puusa sisse saan, aga noh, vana inimese puus tead, aga ta kohe ei lähe nii nagu peab, iga unustada. Ja. Nii et praegu on eeskäsi parem kui tagantkäsi või? Ei. Ikka tagantkäsi? Taga on parem, aga noh, juba eeskäe mängin, teen juba lähestusi ja kõiki. Viskad ka oda ja rollerit? Ja. Oda ei viska, ja rollerit ei viska, neid ei oska. Et arenguruumi veel on? On, on. Aga kui kaugele, mis su rekord on, mis sa arvad, kui kaugele sa oled viskanud? Noh, kui päris mõõtmisesse läks, siis seal mäetagus olid need märgitud maha need meetrid ja seal ma sain kõige kaugema 95, aga põhiliselt ma ikka 80 eriti kaugele ei viska. Mm-hmm. Et sinu strateegia on nii tase targu? Jah. Ma olin ükskord mängimas Silver Lätiga koos ja noh, nemad viskavad ju kohe korvi alla ja mina viskan poole maa peal. Ma ütlesin, et näe mul nii lühike vise. Ma Silver ütles, et sa viskad ju teise kohe korvi alla, mis sul viga on, sa ju lähestad hästi. Sul on siin kodus ka nüüd korv, mille juures me nii seisamegi, et teed ikka kodus putitrenni ka? No, siin vahepeal kui puid saan ja siis lükkan jälle korvi välja ja siis ikki putin ka natuke aega jälle. Ikka iga päev ja? Ei. Iga päev ei ole mõte, et siis ma käin raja peal niiku nii pildamas. Mm. Isegi talvel plaanid nüüd käia, jah? Ikka, jah. Mm. Et lumi siin teid hakista? Ei. Oli sõike säär põlvest saadik lumi ja me ajatsin Kaja Pärmale, et mina sinna sügavas lumme küll ei lähe, aga kui lumi maha saadas, ma olin esimene, kes läksin raja peal. On sul nagu meenutada ka mõnda toredat lugu, mis on juhtunud nagu diskgolfiga seoses mõni võistlusel või? No, Alutaguse, Mäetaguse, Eesti meistrivõistlused üleeimene aasta, kunas ta oli üleeimene, vist oli 2018. Viimane päev ja mul läks viimane ring nii vilesalt ja ma mõtlesin, et noh, täitsa lõpp, et ei saa kuskil enam, et ei saa kolmul, ei saa elu sees. No ja siis, kui lõpp käes oli, siis Vahur kap läks auto juurde ja läksin teda õnnildama teise koha pool, et noh, et hästi mängisid ja Vahur ütleb, et hoopis mina olen teine. Mõtlesin, et ära jama. Ja tuli välja, et olingi teine, tema oli kolmas. No. See kas juhtus. Okei. Okay. Kuule, aga kas sellise 870-80 meetrise visetega oled mõne olari ka saanud? Nii pika ei ole. 70 peal vist, jah, seal saare pidi 800. Seal ma olen 4 korda sisse saanud, aga on trenni aeg. Kõik trenni aeg. Ja üks lühike rada, mis on seal 400 seal alla visata sa saare peale. Seal on ka 2 korda sisse saanud. Aga kõik trenni ja ei ole võistlust aga ühtegi olerit saanud. No nii. Aga muidu seda niimoodi, veel ootame siis. Aga trenni olen 10 korda saanud. Mis sa pead Eestis oma lemmikrajaks üldse? Noh, lemmikrada muidugi Alutaguse rada mul päris meeldib. Ta on siuke mõnus metsarada, raske. Ja seal saab õppida, kui saaks seal tihemini käia, mul meeldiks seal. Aga siin lähemal on näiteks mulle see järdarada täitsa meeldib. Siis meeldib Kohila rada. Siis meeldib mulle punane rada seal Jõulumäel. See on hea rada. Sulle meeldib pigem metsane? Ja Tartus Vooremani ja siis on see mis ta on see uus rada tehti, Roosi. Ja see on ka siuke lihtsamalt sorti mõnus rada. Kuule, aga see korv on ju nii kitsaste kettidega, see vist on päris kergesti sülitab ketta välja. Hea treeniks, jah? Jaa, treeninguks on ta kõige parem. Et see on sul aitanud õppida, aga väljakutel on teissugused korvid. On, vähe kergem sisse saada. Jaa. Kuule, aga päris külm on õues, et mis sa arvad, näita meile oma karikaid ja medaleid korra? Jaa, küll. Ma vaatan medalite järgi ka mõned välismaa võistlused võitnud või vähemalt osalenud. Jaa, olen. Kus sa käinud oled? Näiteks Tüünis võitsin ära 2018 olin võitja 70 aastast. Eelmine aasta olin seal Üvinga käisin võistlemas, olin 6 tükki, oli meid 60, sa võitsin ära. Siin on üks Üvinga, ma ei tea, mis aastat on 2018, seal olin teise koha, ühe punktiga kaotsin. Soome omad.
No see on Eurotuuri oma, üks kolmas koht on siin. Ja see on ka Soomes saadud teine koht. Peale Soomet oled veel mõnes riigis käinud? Taanis käisin ühe korra, jah, kus ta käisime. Sealt ei tulnud medalit. Medalit, auvinna see koha peal olime, aga medalit ei saanud. No mis kõige nagu kallim või auvind sul siin hetkel riiulis on enda jaoks? Nagu? Noh, ma arvan Eesti meistrivõistluse medalid ikki. Need on osa mul Eesti meistrivõistlus on kaks tükki mul harrastate meistrivõistlus teine koht ja see karikas on teine koht Eesti harrastate meistrivõistlust oma. Ja sul on ka neid eetekeeli karikad aldrikud päris palju siin? On jah, see aasta sai viis tükki kokku. Siin on osa on siin, mis ma olen siin maakonna meister olnud ja siis paaris mängu oma on see aasta ja selle süllaga tulime kolmandaks. Paaris mängust see aasta. Ja siis Springmeisterisi võiti eemine aasta see medal ja see karikas väga ilus. See on tõesti ilus. Ja. Mis karikas sul veel saamata on, mida sa veel igatsed? Noh, Eesti meisterid ei ole veel saanud. Diskolfise veel. Kas järgmine aasta tuleb? Ei usu, järjest tuleb noori peale. Väga raske. No kui tuleb uus divisioon, siis äkki... No siis võibolla veel on lootus. Alutagus Openi kaks kolmandat kohta on. Kas sa oled ka selliseid autogrammiga kettaid kogunud? Siin on, seda ma ükselt sain CTP võistlustajaga. Siin on autogrammidega. Okei. Okay. Siin on kõik need Macbethid ja Vosokid ja kõik suused Ameerika oma siin palju siin. No. Kes su lemmik mängija on välismal siis? No, Macbeth ja Lisott ja... Ja nendega oled isiklikult kohtunud? Jaa, olen, aga ma ei oska ingliskeelt rääkida, siis ma... siis pole jutule saanud. Vähemalt mul on pildi peal olemas. Sa jälgid neid nagu YouTube'is ka? Jaa, palju vaad. Need Eesti omasülid on nii palju, ma olen neid jälginud nii palju vaatanud. Kõik, kus see Tatar nii hästi mängib. Ja Silver Letti, need nii mõnusad. Ja see Marion Kull teeb ka nii head videot. See on kohe hea vaata, kui hästi viskab ja kõik, mis ta lubab ja kõik teeb nii, kus vaja. Kas on mõni raja tutvustus, keda ma ei ole teinud, keda sa oled oodanud või mõnda meest, kellest ma ei ole videot teinud, keda sa tahaksid näha? Ott Sehver on üks, meil üks vasakogeel on üks väga hea mängija meil Viljandis. Üle 1000 meetriksi reiting praalt. See on, võiks temast teha küll. Et võiks Viljandi raja teha temaga? Võib küll. Sa oled elujooksul ka tiimidesse kuskile kuulunud või? Ei ole. Ei ole? Ei ole. Kas ei ole kutsutud või? Ei, mis ei ole kutsutud. Mul on kõik nii segamine kettad, kõik proodikid on mõni ja siis on see latituud ja innovat ja kõik on nagu diskmaani ja kõik on segamine. Praegu. Ei ole unistanud sellest? Ei ole. Ei ole nii kõva mängija. Jah. Aga mis tuleviku plaanid sul veel on? Noh, nii aga seda elu on antud, siis ikki mängin. Meeldib. Ja liikuma peab. Liikumine on tähtis. Noh, muidugi, et ma saan seal diskolfiga hästi tegeleda, sellega ma pean väga päri olema ka mul elukaaslane Kaja Pärma nagu soosib väga hästi ja nagu lubab mängi igal pool minna ja ei ole probleeme. No te käite koos ka mängimas? No jah, laupäeva pühapäeva on koos mängida, kui ma võistlem lähen, tema jälle ei saa. See on jälle probleem vähe. No väga tore, kui saab käia koos elukaaslasega mängimas. Jah, kui vähegi võimalik, käime koos. Aga tema lihtsalt ei võistle? Ta ei taha võistelda hästi. Vaatame siin su vanu pilte praegu. Palju sul üldse lapsi on? Kaks tütart. Ja lapselapsi? Neli. Need siin pildi peal, jah? Jah. Kas keegi sinu järglestest ka juba on diskolfi proovinud? Jah, Kerli. Juba viskavad? Jah, Kerli viskab juba 100 meetrit ära, nii kui nalja. Ongi nii. Jaa, aga ta lihtsalt töö ei luba nii palju mängida, sest ta käib nii kui oma hobiks mängima, siis võistlust ei taha minna. Kui noor ta on? 22 või. Ma täpselt ei teagi. Siit pildi peal on väga noor. Ja siin on... Mis siin pildi peal toimub? Aga siin on sõjaväes. Sa müüd siin midagi, oled kohvikus? Jah, ma olin Saides poolist aastat seal, jah. Müüja, Moskvas. Ja siin on sul motokrossi pildid. Jah, siin ringrada sõidan siin ja siin on krossi ja... Mis sul? Talvel sõit. Sõitsid ringrada ja motokrossi? Jah, põlemalt, jah. Üle 20 aastat sõitsin krossi. Kas seal said ka mingid kõrgemaid tulemusi siis? No, ringrajas sain ühe Eesti meistri tiitli. Aga motokrossis üle... Eesti meistrivõistlust üle 4. kohta alapooli saanud. Või 4. kohta kõige parem kohta. Aga miks sa motokrossi siis ära lõpetasid? Noh, vanus juba oli üle 40 juba. Ja siis. Juba hakkas aitama. Et sa vist sõitsid siis seda päris pikalt, ma vaatan, sa oled siin noor mees. Üle 20 aasta, jah.
Mis siin veel pildide peal? Sa oled siin ühe pildi peal fotokaameraga. Räägi sellest. Seal sõjaväes ma tegin hobikorras siis pilti ja siis paljud tahtsid, et pilte teha ja siis ma tegin. Ma enam ei pildista? Ei, nüüd on juba telefon ja niisama telefoniga lihtsam. Ja. Aga mis sa ütleksid ühele algavale discgolferile soovituseks siin video lõpetuseks? Et... Ma mõtlen seda, et tulge ikka discgolfi mängima. See on siuke jalutamine ja enes arendamine ja siuke nagu alvades asjades kõrval hoidmine. Mm-hmm. Discgolf on alati rõõmus. Et seda saab teha nii üksi kui kambaga? Ja... Saab. Mm-hmm. Täitsa ise seisvalt mängida ja kõik saab. Mm-hmm. Muidugi mitmekesi on parem, siis kes paremi mängib, siis õpetab ka vähe, kui niigi algaja oled. Mm-hmm. Õpetused on väga head asjad. No ma arvan, et kindlasti oleks hea, kui mõni tugev mängija on kõrval ja kes õpetab ja siis oskab talle mõelda, missugused kettad oleks kõige kasulikum pildud, et umbes niisama uupi pillu ja siis seda tehnikat natuke, vaata, kus algus valesti harjutad, siis see kohe ei saa teda uuesti ümber õppida ja see oleks nagu väga kasulik. Mm-hmm. Et õppida kui alguses õieti. Ja. Mitte ise leiutada, jah? Ja, sest ise ma alustasin ikki väga seesi. Mm-hmm. Raske oli. Et oled pidanud üht-teist ümber õppima? Jaa, palju. Praegu pead alles õpin. Mm-hmm. Poisid siin ikki kogu aeg õpetavad üks kui teine jälle ütleb, et viska mm-hmm. niimoodi. Jah, väga tore, aga siis kohtume sinuga rajal jälle. No teeme nii.